Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku akan membuat tutorial membuat slime tanpa boraks ataupun gom atau slime activated. Bahan-bahannya adalah lempo final, bedak bayi, bisa pakai merek apa aja ya, sabun, bisa pakai Lifebuoy, Lux, Biorea, apa saja. Terus ini sabun, ini hand body sama sabun. Lalu kita ada obat tetes mata, bisa Vicin atau Insto. Kalau Vicin bentuknya seperti ini. Bisa juga pakai merek lain. Terus boleh pakai pewarna, boleh juga tidak. Alat-alatnya adalah wadah atau mangkuk yang sudah tidak terpakai. Karena ini kalau untuk dicampur pakai makanan kan nanti beracun, jadinya kalau bisa yang udah tidak terpakai ya. Terus sama sendok atau sumpit. Ya, itu saja bahan-bahannya. Ayo kita mulai. Siapkan mangkuk. Taruh lempo final. Taruh secukupnya aja. Lalu diaduk sebentar. Usahakan pakainya yang besi ya, jadinya soalnya nanti jadi keras. Kalau keras kan nanti takutnya patah kalau pakai yang plastik. Lalu kita tambah sabun. Disesuaikan sama tadi lemnya mau kasih seberapa, aduk. Ini akan jadi seperti ini. Ini masih agak cair ya, tapi udah kental. Lalu kita tambahkan hand body, sesuaikan juga dengan lemnya. Kita aduk. Ini jadi seperti ini. Lalu kita tambahkan tetes matanya. Pertama-tama kasih 5 atau 6 tetes dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Tetesnya menyebar ya, jadinya gampang campur. Oke, ini udah mulai mau jadi tuh. Udah seperti ini. Lalu kita tambahin bedak. Ini sedang aja, jangan terlalu banyak, jangan terlalu dikit. Lalu kita aduk lagi. Ini udah mulai agak keras, jadinya harus sedikit lebih kencang. Aduknya lebih lama. Nih, udah nyampe segini. Kalau belum jadi, kita tambahin aja lagi obat matanya.
5 tetes lagi atau enggak 3. Kok kasihnya 4 dulu. Ini udah jadi seperti ini. Ini tanpa boraks ya. Kita bisa tambahkan lagi tetes matanya sekitar 7, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau bentuknya masih seperti ini berarti bedaknya kurang. Kalau masih seperti ini berarti bedaknya kurang. Tambahkan lagi sedikit aja. Udah mulai agak jadi ya. Ini dia, jadi seperti ini. Kita bisa bersihkan pinggirannya pakai selainya. Kita ambil. Ini dia sudah jadi. Ini masih agak basah, jadinya jangan dimainin dulu. Kita maininnya pakai sendok aja dulu. Ini dia slime-nya. Kita maininnya pakai sumpit aja ya. Ada apa ini? Sampah. Kita bisa mainkan. Kalau mau cepet kering bisa ditaruh tempat yang dingin ya. Bisa juga kita terus mainin, nanti lama-lama juga kering kok. Oke, cukup itu saja. Jangan lupa untuk like and subscribe ya. Bye.